Nemoj s tim blicem. Pa nema blica. Nema, pa snimam. Dakle, kao... Vidi kako si mršti stav. Ha? Pa nema, čim je uzmemo na vrišti to. Ti si daješ i nervozno. Ćao. Ćao. Vidi kako imamo i premeni. Pa gdje si ti malo? Ja, vidi kako ti prometi. Ha? Gdje si ti? Pa li ti snimaš ili snimaš da Pa snimam je sve vreme. Vidi kako se ona odmah uznemiriti. Sinoć je ko pa ja gisisala 2 sata, ja nisam mogla verujem što ona sad tamo uliče. Ajde, neki nosi termo. Hoće sad ide kod mene? Kod vaš igrača ona je mirno spava. Zove me cicu ako ti bude ne iznervirala.